Nyob zoo txog kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas los caum caum nrog kuv saib kuv cov qaib cuab kuv tso tawm na. Tus qaib no yog txiv Paj Neeb Xyooj tus na. Kuj yog ib tug qaib uas tsaib no tsis tau coj mus cuab thiab na. Kaw thawj no ua qaib kaw thawj ntag tsaib no na. Xyoo no mas thiaj yuav tau cuab na. Tus no kuj yog ib tug qaib daj thiab zoo nkauj kawg nkaus thiab. Muab coj los tso tawm rau tsoom phooj ywg sawv daws tau saib. Leej twg tus twg nyiam tsum ho ntshaw txog los ho hu xov tooj tuaj sau ntawv tuaj nrog txiv Paj Neeb Xyooj nyob ntawm lub zos Xeev Phas Xais, Mees Kham, Xeev Khuam sib tham na. Tus no kuj yog qaib qus pom ob tso tawm los. Leej twg ho nyiam los ho tuaj sib thov. Qaib cuab ces qaib kwv qaib tij xwb na. Leej twg xub tua ces leej twg xub tau xwb na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Lub suab quas nws quas li no na. Yog ib tug qaib uas zoo nkauj kawg kiag. Ko tw los yeej zoo nkauj kawg nkaus li na. Tso los qaib qus tawm los xwb na. Tus los qaib qus yog tus pem los. Ib pliag tom ntej no kuv yuav muab coj nej mus saib tus lau qaib qus ntaus tau tus me nyuam no na. Tus lau qaib qus yog tus qua nrug deb zog pem toj pem na. Ib pliag kuv mam li mus muab los tso rau nej saib txuas ntxiv na. Muaj lus ua tsaug ntau ntau rau tsoom phooj ywg sawv daws ho los txhawb nqa kuv tus YouTube thiab ho los pab caum kuv tus YouTube na. Lub xyoo laus 2021 yuav dhau mus, txhua yam tsis zoo nrog lub xyoo laus mus na. Xyoo tshiab tawm tuaj kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv dab tsi los kom tau raws li lub siab ntshaw xwb na tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Txuas ntxiv no kuv yuav coj nej mus saib tus lau qaib qus uas ntaus tau tus no na. Coj nej mus tam sim no kiag los ntawd na. Tus no ces kuv coj nej los saib li no xwb na, leej twg txaus siab nyiam los kuv tuaj nrog txiv Paj Neeb sib tham tau na. Kuv coj nej mus saib li ntawd. Tus lau qaib qus ces tus zoo no na. Lau qaib qus zoo nkauj kawg kiag tsoom phooj ywg na. Tus no yog ib tug lau qaib qus zoo nkauj tiag tiag na tsoom phooj ywg na. Tus no ces tseem yog tus txiv ntaus tau tus me nyuam uas muab coj los tso rau nej saib tas ntawd no na. Khav tiag tiag lawm tsoom phooj ywg lauj. Tus laus laus no mas txiv Paj Neeb tsis kam mus, tus no mas cia ntaus poj xwb. Khav. Hav thiab zoo nkauj tshaj plaws. Npaj siab mloog seb pliag lub suab quav li cas na. Kev kam ncaws. Yog. Ub, niag qaib qus no dub tiag tiag li yog. Zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg. Zoo nkauj tshaj plaws na. Hnub no nyob los ntsib tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb na. Qaib qus ces nej yeej hnov lub suab qua tsawg tsawg zaus xwb, txhob xav li cas na tsoom phooj ywg na. Txog lub ob hlis ntuj tej qaib khav khav no ces mam li ho coj los yees rau nej saib dua ib zaug ntxiv na. No ces yeej qua rhawv rhe xwb tab sis yus los nyob ze no ces nws thiaj tsis kam qua lawm xwb. Yog yus txam deb los ces nws yeej qua tas li xwb no tus no na. Los ntsib tsoom phooj ywg li no xwb, sawv daws nyob zoo na.